Цӕгат Ирыстоны кусӕг балцы уыд Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Николай Шульгинов. Хицауады къамисы ӕмбырды ныхас кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды субъекты цӕттӕдзинадыл хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Уыимӕ ма регионы артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабазы ахсджиагдӕр фарстатӕ ӕмӕ сӕ гӕнӕнтыл. Цӕуыл ма дзырдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Аэропортӕй комкоммӕ хицауады хӕдзармӕ. Ацы аз энергонты ӕдасдзинады фӕдыл федералон штабы ӕмбырд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы субъектты минӕвӕрттӕ. Сӕрдариуӕг дзы кодта Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Николай Шульгинов. Ныхас кодтой Цӕгат Кавказы регионты цӕттӕдзинадыл хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Компани «Россети» 3 миллиард сомы рахай кодта объектты куыстӕн. Куыстытӕ цӕуынц ӕмгъуыды бӕлвырд фӕткыл. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, хызӕгты уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Цы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны, уыдон фыццаджыдӕр баст сты, кусӕнгӕрзтӕ кӕй ныззӕронд сты ӕмӕ ивинаг кӕй сты, уыимӕ. Николай Шульгинов куыд зӕгъы, афтӕмӕй ивын хъӕуы лӕггӕдтӕн фидыны ӕууӕлтӕ. Уым ӕнӕ паддзахадон ӕххуысӕй зын уыдзӕн. Ахсджиаг у хызӕгты комплекс ӕрбангом кӕнын, уӕлдайдӕр та бынӕттон хызӕгты куыстуӕттӕ. Мы надеемся, что те поручения правительства, которые даны сегодня федеральным органам власти, в первую очередь Минэкономразвития по разработке программ ускоренного социально-экономического развития Республики Северного Кавказа и три республики, включая Республику Северная Осетия, Алания, определены как пилоты. Я думаю, что эти программы будут разработаны, начнут выполняться. Министерство энергетики в рамках участия в разработке этих программ давало предложения и по, значит, тарифно-балансовым решениям, по консолидации, по поддержке. И я думаю, что совместными усилиями и федерального центра, и регионов, и компаний мы в перспективе, конечно, сетевой комплекс улучшим его надежность. Цӕгат Кавказы электрон тыхӕн хӕстӕ дарддӕр рӕзынц. Авд мӕймӕ уыцы бӕрӕггӕнӕн 2 миллиард сомы фӕфылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй та у 37 миллиард сомы. Уавӕр хуыздӕр кӕны Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй фӕнысан кодта Сергей Меняйло. У нас с точки зрения платежной дисциплины повысилась платежная дисциплина, и там 90 с лишним процентов это бюджетно, все, что связано с бюджетом. Да, есть проблематика с промышленными предприятиями, есть проблематика и по, значит, населению, но основной наш долг, который есть, это долг, основа этого долга, это смена гарантированного поставщика, которая произошла. Эту проблему мы тоже обсуждали, и я думаю, общее решение найдем. Ӕмбырды кӕрон делегаци ацыд Зӕрӕмӕгмӕ. Фыццаджыдӕр федтой, ГЭС-ы куыст цӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц, уыцы бассейн. Турбинӕмӕ раттыны размӕ дзы ӕмбырд фӕкӕны дон. Бассейн ис хӕхты 1600 метры ӕмвӕзадыл. Уазджытӕ базонгӕ сты фыццаг ГЭС-ы куыстимӕ. Уый у Цӕгат Кавказы ӕртыккаг егъаудӕр гидроэлектростанцӕ. Уровень БСР у нас 1630, отметка 64. Замечаний по работе станции нету. По Максимальный рапорту объем всё. БСР какой? Полный объем 260, а рабочий объем у нас 100, 140 тысяч кубов. 144. Да, 144 тысячи. Кусӕг балцы кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахастой, къабазы фарстатӕ лыг кӕнын кӕй хъӕуы комплексон хуызы. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр банывыл кӕнын хъӕуы лӕггӕдтӕн фидыны хъуыддаг. Уымӕй аразгӕ уыдзӕн фидӕны проекттӕ ӕмӕ программӕты хъысмӕт. Хуасдзауты Алинӕ, Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.